Hotline, Schöpfer erklärt die Welt. Do, was isch schon nomal Pöttäterli? A Pöttäterli. Das isch ena, wo sich nie entscheide kann. Alls isch villich. Und as Pöttäterli? As Pöttäterli, das isch so nas Maschentrück, so nas Gerät, wo villich geht o villich nit. Meischtens hä wir Pöttäterli für as alts Führzeug brucht. Das chummt vam Wäutsche, gall? Pöttäterli. Da gah ich jetzt die Wäutsche Röker ga frage. Tu un petit peut-être pour ma cigarette. Probier es mal. Aber ich glaube, die verstehen das nicht. Ja, wieso auch nicht? Ja, heutzutage muss das Gerät einfach gehen. Sonst landet es im Köder. Heute will niemand mehr als Pöttäterli im Sack. Ja, peut-être. Es muss as Duschürli oder as Wattoschürli sein. Eins, wo geht.